Mae'r rysait yma efo siocled, bisgedi bach Amaretti a Martini. Rhannwch 5 wy a pwyswch 500 gram o siwgr man. Dwi'n fan enfawr o tiramisu. Bob tro fi'n mynd i tŷ bwyta Eidaleg, mae'n gofyn amdano fe, hyd yn oed os fi'n llawn. Dwi wedi o'r blaen hefyd gofyn amdano fe mewn bocs i fi'n adre i bwyta wedyn. Dwi wastad yn dweud bod dim dant melys efo fi, ond dwi yn hoffi pwdinau hufennog. Ychwanegwch y siwgr a 500 gram o gaws mascarpone at y melynw. Chwipiwch tan I fod e'n ysgafn. Cyfieithiad tiramisu yw pick me up. Yna pam mae fe'n rili ysgafn. Mae'n rili felys ar y pwynt yma, ond dwi nawr mynd I chwipio gwyn yr wy, a nawr ni ychwanegu hwnna mewn, a wneud hwnna balansio fe mas chydig. Chwipiwch y gwynwy tan I fod yn eitha stiff. Yna plygwch e mewn i'r cymysgedd. Be dwi'n wneud yw troi y bowlen ac yna torri trwyddo'r cymysgedd. Beth bynnag chi'n wneud, jyst peidiwch curo fe, neu defnyddio chwisg, a jyst cadwch mlaen I droi y bowlen a torri trwy'r cymysgedd. Beth diwethaf ydych chi moyn wneud yw, ar ôl cymryd yr amser I wneud gwyn yr wy, llawn aer, ac hefyd y melyn a'r mascarpone a'r siwgr yn rili ysgafn, yw I curo'r aer I gyd allan o'r cymysgedd. Rhannwch e rhwng 2 fowlen ac ychwanegwch bisgedi Amaretti wedi malu at 1 hanner, a powdr coco fydd yn mynd i'r llall. Beth sy'n rili neis am y tiramisu yma yw, mae pob llwy yn mynd I bod yn gwahanol. Yn eich ceg chi, mae byddwch chi'n weithio yn cael bach o siocled, a bach o Martini, a wedyn bach o crunch o'r bisgedi. Mae fe jyst yn pwdin rili neis. Cymysgwch yn dda. Bydd angen socian bocs cyfan o bisgedi treifl mewn Martini bianco. Yna, adeiladwch eich heinau. Yr hufen siocled, haen arall o bisgedi meddal, yna rowch hufen Amaretti ar ben y bisgedi. I orffen, gorchuddiwch gyda ffowdr coco. Rhowch yn yr rhewgell am o leiaf 2 awr neu dros nos yn delfrydol. Salute. Salute.